¿Qué? Pixel alados, cosas random, Pixel alados, cosas random, Bueno, esta vez haremos un unboxing de 2 fidget spinners. Bueno, pero que vienen en su cajita con esta tapita. Así está la caja, eso lo voy a mostrar. Miren cómo lo guardo. Me gusta mucho, es color gasolina. Ahí está. No, acá lo pongo. Y acá está mi primer fidget spinner con LEDs. Este me gustó mucho, así. A ver. Y esta combinación se ve super cool. Me gustó mucho esta combinación de colores. Qué combinación de colores. Se rompe. Hace rato se me cayó. Y se me hizo un rayón en uno de los LEDs. Casi se rompe. Una grieta. Se ve muy bien esta combinación de luces, pero ahí se ve sin LEDs. Venía en esta caja. Me gustó el modelo de estas, así, aspas. ¿Cómo se diga? Aspas. Fidget spinner. Me gusta mucho. Mis fidget spinners me gustan. Me gustan mis fidget spinners. A ver, métete en tu caja.